Kitheka, ni wirigiro bwakwa nwithirite uri na asubuhi njema, Jumatatu tariki 3 mweri jwa 11, 2025. Mbitawa Kabwe Mutharimi. Ngucokeria nkatho cia mwanya, ni bwega mono, asante sana. Amwe niwe utwethetie nyumba nteto iri na igweta kathetune ka Amiru. No wite na mbere inya gututhingatira kiri mitandao ya kinandi, Facebook @MeruTV Kenya, YouTube @MeruTV Kenya. Rukira narua tukaringa ime, nkethira ngikumenyithia nteto kuma maturene ndina o ndina. Guntu o guntu kathetune ka Meru, irandiki betu ba nteto baithirite bakimurika yari makarika maturene. Nyumene tukethira tukimuramura magatheti. Na kiri ngatheti iria iri njarene kwa ya Daily Nation, uthiu bwa ngatheti ya Daily Nation, Bucori Oburu Odinga akiariria mantu jaigie, nio ni ngwataniro gatigati ka ODM na UDA, kana nimbi biatuma ODM, kiama kia ODM, kia wari mutongeria wa kiama kiu Raila Amolo Odinga kwithira gigi support kana gikiyika mantu ja two term ya Rais William Samoei Ruto. Oburu Odinga, uria nandi nwe interim party leader wa ODM, ariuga either tuthanue giti kia munini o rais kana batwi tucieberie kiri mukataba jwa nkethi na Rais Ruto. Ariuga batwi ODM kethira tutithanua giti kiri na Kindiki, kethira tutithanua giti kiri na professor, batwi turi kiama kia ODM tukaithira tukibangania bungi bubweru, tuti support two term ya Rais Ruto. Buu ni uge bwa Oburu Odinga kiri ngatheti ya Daily Nation. Indi tukethira tukimuramura nkuruki nteto iria ciithirite ikiewa kipaumbele kiri ngatheti ii ya Daily Nation na The Standard. Indi mbitikiria twambiririe na cia kuuma maturene. Twambiririe na riboti yigie ntano ciari, ningi gutano kwa ana ba grade 6. Na aria atongeria ba makanisa na atongeria ba matura bacumiritie kumeneria kiria bakuuga ni kwongeleka kwa ntano cia ana banini ba grade 6 nyuma ya kuthiria kigerio kiao, bakiuga ntano ii itina kiguni kiri mwana umunini uu wa miaka ii, nontu nandi akethira akiura na kwa nturutu, nontu bwa ucikwa nandi akugimara na ari mwana wa miaka iminini mono. Nkuruki ni bameneretie kiria bakuuga ni gutabarikia kwa ntano ciari mwirio jwa Igembe. Riboti ya mwandiki wetu wa nteto kuma mwirio juu jwa Igembe, Mukiri Nkunja. Tuache hiyo haraka, haraka imbingi hiyo utura. Ni atongoria ba kisiasa amwe na bara ba administration, indi betara aciari kwithira batatane ana bao be banunu, na muno bara ba grade 6, bakiboria bareke na mpui inyingi cia utanana, nontu kaita kara ana babaingi bara ba nthaka batanirwe be grade 6 ni kabomba kwithira bakiura, nontu batina umenyo bubwingi, na indi ni bwega aciari bakomba kwithira bekiririe mwana mwanka thaira akura, na akimenya gitumi kia utanwa ni mbi, na indi ti bwega riria mwana athirie grade 6 omba kwithira aita kwinirwa kiri ntano. Ya grade 6, ukeeta wina mpui cia kwenda kutana mwana, it is very wrong. Mwana nakinya grade 8, wora tukinya class 8, twakurua, tukanenea, nikenda mwana uyu ethirwa ena nidhamu imbea. Lakini ka tukuria ana, mea endelea utanire mwana, no umuturirie nja kiani, no mwira ita ukariane na arume bangi, kariane na nthaka ingi. So, kwa heshima kubwa, batwi tureke kumatukirira mantu ja kutana ana betu na rwiro, mwana na atanywa kinya grade 8, grade 6, itinda, mwana uu atacheche na atakura, gutwika kakura, ko matukia mwana, ko chamukia mwana, ko tharukia mwana. So mwana nakinyithie age ira abatere gukinya ya utano, nikenda omba kuimikira kinya some small decision. Kuuga anga cukuru cietu, anga cukuru cietu. Cukuru cietu batu tukuromerera ikuthuka, batu twingwa twoleletie, na tukuthukia ana betu, batu twingwa twoleletie. Utiro ntano ikorore utanwa. Kinya akinyithie miaka bebute atanwa. Yeah. Indi tureke we ita turi eni kanya. Ketha ni ita ria kierio, eni ita ria kierio, kanya kierio, kierio kithire. Twacoke ndi twambirie ndi utana. Acoke tha muntu gitatho kiarere kinya kuthoma, jo githunguthite na ibanga njirene, jo kinganite ana baite cukuru, kenda bacoka, kenda kibacokie ara bari, ruci nabu ni mbi tabia gani? Na riu mantu jakonie ntano cia ari, mono jaria jaandite nkunyo nteere cia Embe, indi aciari ni bakwaurua barekane na mutuo uyu, nontu ni mutuo jwakelukirwe ni kaita, na indi biria biri bia itumi nanga kithomo, indi ti utana aana bari. Na thaa ii kwina rutha ruraya rwa December, indi aciari bakomba kwithira becokera mutuo uyu. Mini ntano cia ari, iciuchangia antu bamwe kutoroka baita kuria ana baria batitani, na i ana betu bakwinyangirua. So please, ntano cia ari, itureka nacio, baria bathithirue tene na iita rira, kwi baria baturite outrightly kuritana our young people why they should not undergo that process, because bamwe baitire through those process without umenyo, bamwe balazimishwa, bangi babwithirwa kia inya. So, kwi baria baturite na banjiria kuritana, bangi baibera it is wrong, ukenda, ukenda. So, ntano cia ari, ntuku bii batano baita inya njirene batani, please, tuachane na hiyo maneno na Gatue muno baria bamenyeretie bo batebaebelanga uma. Ibu butebaebela uma, abui butura amwe. Tutikurea kinya ketha mukata mila ni mutumwa. Mila ingine haina. Kuna mila ingine haina sababu. Nkiripotera Meru TV, kuuma Embe, mbita Mukiri Onkonja. Mutongeria wa kiama kia NOPEU na uri mubunge wa gicigo mbunge kia Tigania East, Mpuru Aburi, akiaria ari nteere cia Icogeria, naitite na mbere kuuria akari kuuma guntu guntu kathetine ka Meru, akwithira bakigwata mbaru biama bia kuuma Meru, akiringira ndebe kiama kia NOPEU, akiuga gikethira gikirungika kuuma mangavana mwanka ma MCA, na aria auritie akari kwithira bagiciandikithia kiri kiama kii kiri kiuthi kia siasa cia 2027. Riboti ya Adams Muturia wa Thirinja. Mubunge wa gicigo mbunge kia Tigania East, Mpuru Aburi, na uria niwe party leader wa kiama kia NOPEU, akiuria kiri misa ya kiumia, no mbicha kwithira kithura kiama kia NOPEU gikethira kiromia candidates bonthe kiri kithurano twitite, kuuma giti ya ngavana, MP, senators, women rep na kinya MCAs. Katika nchi yetu ya Kenya, lazima muwe mnashikilia kitu. Na chama NOPEU ya Wameru, Tharaka Nithi, Mount Kenya East. Ukiangalia Wakamba, wako na Wiper. Ukiangalia Wajaluo wako na ODM. Hao wengine wako na UDA. Hao wengine wakiwa wako na Jubilee. Nimesema kwamba chama ya NOPEU. Etwa no mbio? No mbio? Na ndi kiongozi wenu wa Meru community. Ndina kiama gia PEU, kiama gia mi? National Ordinary People Empowerment Union. Ngarungamia ngavana, ngarungamia senator, MCAs, yonthe, lakini kia rais tirungamia. Nontu bwa cibitari tugwakirwa haja. Antu atwita Nairobi, treatment ya cancer na angi onthe, cibitari ya Kenyatta iri ndene ya Nairobi, ikareka ku Meru. Kama muntu kama muntu, gatukuloi. Nkuruki Mpuru Aburi wite kiama kii kia NOPEU igeta na mbere kumba kwithira ikitene ngugi na thirikari. Hii chama yangu inafanya kazi na serikali. Ni tontu Mpuru, kwa nini nasema kwamba chama yako inafanya kazi na serikali? Inafanya kazi na serikali kwa sababu kutoka 1960, sisi Wameru ni wenye kupigania uongozi wa nchi yetu ya Kenya. Watu wa Chogoni ni watu namba one kuingia msituni kupigana vita. Wakafuatwa na Tigania na Imenti. Na wanapigana vita, vita ilipoisha, ile mlima ilikuwa ni nyasi. Mtu akiwa kule Nyeri, anamwona mtu akiwa Chogoria, mwingine Tigania, mwingine Igembe na Mwimbi, kona zote. Wakati Samuel Gomez. Ule mlima inamea eti ya kwamba mtu akiwa Chogoria hawezi kuona mtu akiwa kule Nyeri wala Murang'a. Akithirikiria Mpuru Aburi wite gwa kaita kaunti ya Meru na kinya Mount Kenya East bethirite bakinyamarwa ni antu ba kuuma Mount Kenya West, akuuga ni kaita akinyite Meru kinya kumba kwithira akiona matunda kuuma ki thirikari nene. Mzee Jomo Kenyatta akawa rais, ni hakuna kitu. Sisi wa Meru na wa Tharaka Nithi na wa Embu, hatukuambiwa tutoke serikali. Hatukuambiwa serikali ni mbaya. Kibaki akawa rais miaka 10. Sisi wa Meru hatukuambiwa eti ya kwamba serikali ni mbaya ama tutoke kwa serikali. Uhuru Kenyatta akawa serikali miaka 10. Sisi watu wa Tharaka Nithi na Meru hatukuambiwa serikali ni mbaya. Gachagua akawa rais, akawa naibu wa rais miaka 2. Sisi hatukuambiwa tutoke serikali. Hatukuambiwa serikali ni mbaya. Wakati ule kijana Mkalenjin William Samoei Ruto, Mwenyezi Mungu ameteremsha mkono wake mtakatifu, akagusa watu wetu wa Meru na Tharaka Nithi. Akainua kijana anaitwa Kithure Kindiki, akawa naibu wa rais. Kwa saizi wana mandugu zetu wa Kikuyu anatuambia serikali ni mbaya. Shetani ashindwe. Shetani ashindwe. Sisi watu wa Meru community na Tharaka Nithi, kutoka Meru community, sisi tutakufa na mtoto wetu Kithure Kindiki. Amen. Amen. Kwa sababu hakuna vile tunaeleza kwamba serikali ni mbaya, na kutoka 1960 mpaka wakati huu hamjawahi kutueleza kwamba serikali ni mbaya. Nkiripotera Meru TV kuuma Tiani, mbita Adams Muturia wa Thirinja. Askofu Jackson Murugara wa Diocese ya Meru naitite na mbere kuria aciari kumenyera ana igitene riri ria rutha rwa thigunku kana rwa Disemba, na aria ameneretie kira akuga ni kwathulwa ningi kurema kumenyerwa kwa ana bakiwa njarene cia barawi barathuku kiri mugongo. Nkuruki naoritie arimi, ningi akari kwita na mbere kwibangania na gukandana na riera, njira ya kwanda miti, ningi arimi kwibangania, kenda kwithirania igitene riri ria mbura kiri maanda, mu iri njira ya kurwa na mpara ntere cia Tharaka. Riboti ya mwandiki wetu wa nteto kuuma Tharaka, Ndegera Waiguna. Ugu ibu Bishop Jackson Murugara, musikafu wa diocese ya Meru, athaganitwe ndene ya misheni ya Gatunga iria iri rungu rwa Father Patrick Mugambi. Angi munthe kanisa ya Kathoreki bagikongwira na kuririkana akuo. Nimekuja hapa kutembelea hii parokia na nimefurahi sana kwa vile Wakristu na mapadre wako hapa wamenipokea vizuri na nimefurahi, nashukuru Mungu. Bishop Murugara akiaria na uritie akari Tharaka gutigeria bakwanda miti kagita gaka ka mbura kumenyera riera. Huu ni msimu wa mvua na mvua imeanza tayari. Ningeomba watu wetu, sana sana sehemu hii ya Gatunga upande wa Tharaka, kuna kuanga na jua kali, kama sisi kuna jua sana, wajaribu kupanda miti. Miti ile inalingana na mazingira ya huku. Ni vizuri kuona hiyo miti imepandwa ili baadaye tutaendelea pia kuwa na mazingira mazuri katika sehemu hii, na ni vizuri kufanya hivyo. Gutari ugu gaki, nkuruki narutite mbito gutigira akari bakwanda irio kuria one kenda kurigiria makarika makwaga biakuria mono kagita karia kwara. Hata chakula ni vizuri tuone tuko na chakula cha kutosha, kwa sababu wakati mwingine tunakuanga na njaa sehemu hizi sana sana za Tharaka. Tukiwa sasa hivi tukijitokeza, tuone kwamba tumeanza kulima mapema kabla mvua iishe, itakuwa vizuri kwa kila Mkristo na kwa kila mtu wa sehemu hii, kwa sababu maisha ni ya kila mmoja. Na mbito akiria aritwa ba Tharaka University, cukuru iria iri akubi na kanisa ya Matandei Prayer House Gatunga. Hata hao vijana wa Tharaka University pia nimewahimiza wafikirie kuwa pia wanasaidia kanisa kwa njia nyingi. Njia moja ni kujitolea kwa wito wa kanisa, waendelee pia kuwa na maisha mazuri na kuishi maisha yale yatapendeza Mwenyezi Mungu, na pia hata wao wenyewe pia waone wanabarikiwa wakitia bidii zaidi kwa masomo yao, ili baadaye pia watakuwa viongozi wa nchi hii, viongozi wa jumuiya zetu, na hiyo itakuwa furaha kubwa kwa watu wote. Aga Bishop Murugara akere noritie aciari gutigiria bakumenyera aana bao mono kagita gaka bari rutha na njira gutigiria bakuthoma mitugo iria yagirite. Miario gwete mbaru ikagwira mung'i ukurira giti kia mujumbe mwekuru kaunti ya Tharaka Nithi kiri siasa cia mwanka wa 2027. Sasa ni wakati wa likizo, wazazi waone wameangalia watoto wao vizuri, wao wanakaa na wao, wasiwaachilie kuwa kwa nyumba peke yao ama waende sehemu zingine peke yao. Na hata wakati ule wako katika nyumba, wale wako na runinga kwa mfano, wazazi pia wao wanajua ni vipindi vipi vijana wao wanaendelea kutazama, kwa sababu vipindi vingine vinaweza kupotoza watoto. Na wakiwa na wao wanawalinda kila wakati, pia waone sehemu zile wanaenda, hizo mazingira ni mazuri kwa hao watoto kuenda katika hao mazingira. Kou nkira kira muciari namenyere mwana wake, indi riria kwithagwa kwina biathi bingi mono aana bauragira. Mamaingi ituguta kinya aana ba antu arume, tukoona aana baari tabo bai on the receiving side. It is true, yes, mwana wa mwari is on the receiving side because in case of anything, nwe withagirwa akigwata mimba. No, lakini mea turiganirwa i mwana wa muntu murume kinya we, mara maingi tukarutha takwimu iria iri ku, aana ba antu arume ibo baurite mono nontu bwa kubariganirua. Kou ndaromba muciari, utikariganirwe mwana, tukirera uria equality and equity, ituririkane tugananie aana bonthe, tubanenke equal opportunities, nikenda o kira mwana omba gwikuria. Kuuma kanisa ya Kathoreki ya Gatonga, nkiripotera Meru TV, riitwa Kambita Ndagara Waiguna. Nyuma ya ikondoria gutema ntame ntere cia Elgeyo Marakwet, ni kaunti ii, ni indi gicigo mbunge kia Marakwet East. Nandi rwang'i rwa kuria budene, rutongeretwe ni CS Onesmus Kipchumba Murkomen, thirikari igikinyithirie bia musaada ntere ii. Kuringana na ntumiri rasmi ya kithirikari, baria batete uturo ni 26. Hadi sasa tumeambiwa ya kwamba wale ambao miili zao imepatikana, baada ya hii search yote, wale ambao miili imepatikana ni watu 26. Tumepoteza 26 people ambao wamepatikana. Pia tumeambiwa ya kwamba watu 25 bado wamepotea, na watu 26 ni wale ambao wametibiwa, wamepelekwa kutibiwa hospitali. Kuna wengine walitibiwa hapa nyumbani na wakaachiliwa, lakini 26 people ndio wametibiwa. Kati ya hawa watu 26 ambao tumepoteza, uchungu mkubwa sana ni kwamba ni familia moja, ni watu wa village moja. Hapa sehemu hii, hapa chini, hapa Endo Ward, tumepoteza watu ambao ni, I think ni 19 hapa, hii area hii. Embobut Ward huko juu tumepoteza watu tano, na Sambiriri Ward ya juu mtu moja na ya chini mtu moja. So unaona hawa sasa ni saba, alafu hawa 19 wa hapa ambao miili imepatikana. Kwa wale ambao bado hawajapatikana 25, of course tuko na wasiwasi sana kwamba wanaweza kuwa wako kwa njia ya hatari. Na mimi nimehuzunika sana, mi nasema pole, kwa sababu nimekaa hapa, ule mama amepita hapa, amepoteza bwana yake, mtoto yake, watoto yake, familia moja. Kuna familia karibu watu saba wamepoteza watu saba safari moja. Hii sio janga ambayo ni kitu rahisi, ni chungu sana. Nilipokuja hapa jana nikiona vile mambo ilivyokuwa, nilisikia huzuni sana, sana, sana. Na mimi nataka kusema poleni sana, sana watu wa Marakwet East. Poleni kwa kupoteza familia zenu, poleni kwa kupoteza marafiki na ndugu na dada na majirani. Ni chungu sana, sana. Haswa tukiona kwamba watu wamepoteza watoto wadogo sana, watoto wadogo wamepoteza wazazi, watoto wadogo wamepoteza ndugu zao. And I know this is very, very painful. It's a very heavy. You know, for the sake of the people who are watching across the country, this is a very big tragedy for us and for the people of this area, because we have lost lives and we fear for the missing 25 people. Niyo riboti iu amu ikethira itumilikiria yaria tukubanganitie kuuma maturene. Nyuma ya ndeka inkai, tukethira tukimuramura iba ikumurika magatheti. Tutigire ni riboti iriku cithirite ikiewa urito kiri magatheti ntuku ya narua. Nkiona kiuthi kia gisiasa kigita na mbere kwithira gikimata, ningi matemo ya gisiasa yakiarua guntu o guntu. Na aria abunge baikirite ratirine Kindiki na mutino jura jurari ntere ira cia Marakwet, Oburu Odinga akiruta mwerekera jwa kiama kia ODM, ikundi bia kuthetera kioto kia muntu bikimeneria ningi gukuthoranga ikutho. Utongeria bwa Rais William Ruto ni gukirira ui bura bakuga ni bugwita na mbere nthiguruni ya Tanzania nyuma ya rwang'i rwa ithurano nthigurune ii kwithira rukitumiria Samia Suluhu ari kuthurwa na 98% ya kura cionthe ira ciaringi Jumatano ya tariki 29 mweri muthiru jwa 10. Iu na ingi tugeta na mbere kwithira tukimuramura, indi iga twite mburiki ya ndeka 2, tukethira tugicokera ugeta kuraya.